Toi fo lo fatu le o nanga lau EFKS TV o le televisia lo ainga ile tatou por kalame tu sa o tu le nei o le Suluaulama I Afiafi o sa taitas o le whamalo e whitai tunga I whiau ese tiu te mawhai wasa whenga il tatou o tunu I le aso ma le aso ia e a fo ile nei aso whai o le nei vai aso I le whenga e ma whiau mga luenga malo fata ia se fo mania fatalo fatu fo imfa fe lo il malo il tatou o tunu ia wa o mai fo il si ui o whiau mga luenga o le nei aso ia o le tatou por kalame wha au pea ia fiafi o staitasi o le Suluaulama ia o le whatalo whafoi ma le whamalo I whiau mu sa whapea o na whitai tunga ia ilu tatou atuno malo le ngā lulue malo le on sai Whatalofa ma le whamalo tatou langolango au tū ia umwhai e pea o na tu ina atu le tatou por kalame le Suluaulama ia I Afiafi taitasi tatou mahutai fo I le ngata I paanga I Samoa nei ia whape fo I paanga ia tunu e mau whamalo ma le whatalofa I le ifo e whiau ngā luenga le nei aso le tatou tā ngā luenga pisinisi ala manuia ma leipa ia le ngata I lea ia o le tatou whale o loa le SOS ia whape fo le langolango mai a le papa instant koko Samoa ia le sunga I le tamāmalolo pensione ma le au unanga I le nei vai tau whamalo atu le tatou au unanga ia ona o le tu mai o le tau au ia umwhai pea on tu ina atu le tatou po kalame ne whiafta I tasi whamalo I le Tapuaiga teitai o kalesia teitasi tono si o tatou o tunu ia ai mese foi o le au salebi ia o latou umalava o le au whaitatalo sa whapea ona no manu ia wale Tapuaiga o whaiva matiuta I o le tatou o tunu ia le ngata foi lai Samoa nei ia ai whapea foi ia tunu e mamau ia o lo mafuta mai ia nei e tatou paanga ia mātou te whamalo le on sai au ngā ruenga sa whenga iai le nei aso. Whamalo fo I au nanga le malo ia mai ai whaatumutumunga le malo au le malo suyao ia o masiofo ia whapea le fono malu o le fono uso le tunu ia le fono whaitula fono malu whaitula fono ia I le fionga le I palemia le fionga le tamaitai palemia o le fionga I le I sui palemia o minister ka peneta ia whapea fo I sui uma o le fono au whaitula fono vaenga uma lua le ngata fo I lea ia o le sisila le fionga le fong fetalai ia ma le sui fong fetalai ia ma le mtanga luenga o le fono whamalo atu ngā lulu e nei vai tau ia manatu e o le malanga le tatou malo ia ia o le whamalo lava ia ia le mwhain whaititia walo whaua pea ia au onanga matiute ese whamalo I whaululunga mtanga luenga al malo whaululunga mtanga luenga tu mooti ia o le au whaipisinisi ia mai lato uma o lo tautua ino le tatou atunu ia iso se vaenga a me finga lo le tatou atunu mana onga vaenga whapena ia whamalo atu ia I lato lo tautua ina nei vaenga Whamalo fo I le au nanga o lo whapea na whitai tunga iai I lato fo I lau whai pisinisi ia o company ma pisinisi tu maoti ia ai whape fo ia whale o loa la poa ia whale o loa whiololo ia matamai whale o loa ia au nanga umana sa whapea na whaatino le nei aso ia malo le ngā lulue malo le on sai ia le lava o tatou tau mai le afiafi ia o lo whapea lava o na maualunga le soifua ma le ola ia ua le tautuaina o si o tatou atunu la so fareila nei aso luas fuluiva nei o le masino I ulai ia lua toi titi toi lua ana yaso ia tatou tu vai fo I lea I le masino fo ai malo le tau wasa si o tatou tunu malo le tau pati mai ai le au sina le whainga luenga ma la tu Tapuaiga pule ngā li mwhai pule ia lo le tatou tunu I o lava ina e tatou whanau ia malo lava le tau wasa malo ngā lulue ia le foi la umatu ni masi yo la mai alin masina le yo o yo lai ia tatou sa valia foi le au kuso lo na so mo le talai ia
Ia malai wa lelem tūlanga umu whape nā le whemalanga i o le atunu u le anga i atu i whafo. Ia maleo mai fo i asi mai. Ia, i leo toi mamau a koe lua aso. Tātou tau nuu lola i le iei. Toi lua aso, ia whamalo atu le tau pati si o tātou. Le tau mate, e le mawhai o na vao ia le mau whaafita au le whaasalawei. Le ngata ia unanga i so se mea. Ia whapea fo i whaalawelawe whaafose. Ia. Ia aivi. Ia le lofa malanga leo le tua tali tonu. Ma o masunga fata mal tātou por kalame le Suluaulama. Ia olo malolo ina pea i whiau mga aluenga sa whenga iai. Mai ia i tātou ia whainga aluenga i pia nei. Se i tau lava i motele sa vai ma tau i tua. Ia i tātou olo tau tua vai ina i tātou ainga. Ia manu i tua olo o manuia fo ela tau whiau mga aluenga. Ia, o le vaenga na leu tau abatu i eisi whamalo. O le tau tua i la tau fo i o esa nga i uta i le vau. Ia wafe au mga aluenga i le ngā wina o le. Ia whapea fo i la tau sa nga i le sami. Ia, malo le whangota. Natu nasa mau lo whaiva i le so. Ia, maua si mele leia wafo i le afiafi le au whainga aluenga leo wa lo titi atau nu watu. Malo leo nsai. Fatai le ngata le au whainga aluenga i whapea fo i ta mamatina. Ia. Olo o tapu ai mai. Ia maua se ina i o le tau saminga o le afiafi mal tau maftanga. Le ngata fo i lea. Ia o le au vaenga le whata o tulia ngase. Ia. Le ngata i ngase tu mau. I la tau olo o maua i ngase tu mau. Ia whapea fo i la tau le whano fo e sea le pesi fulu. Sa le leila. Pesi fulu. O le Komiti. Ia. O le tonki o le tanki fiva. Tanki fiva. Ke le mau whaamai le la vea i tātou. Ia e tautua nā mal tātou tunu. Ia malo lava le on sai. Malo le on sai. A whape lewa maua oe. Ia i tautua nā. Ia e whaanofo e sea mauia la o lo whinau mai ai le tanga aluenga. Ia. So i fua malo lo ina. E whao ia le whape pisi o le whaama. Ia e whaamalo i au tautua. Ia wa ola taulo o tausiana i tātou mātua. Ia mala au whaatao tolia. Ia o whenga iai ma ngase le nevai tau. Ia, o le whaamalo fo i nisi fo i o e kalesia sa whengai ma nisi o whaamoe ngā tā ua i le so. Ia le ua ngā ifo le la ilo na tau o fiafi. Ia ua ma ea fo i ia ngā luenga ia me se fo i whaamoe ngā sa whapea o na ia sa tu i nātu i le atua. O mai le se lau. Ia, ma neia i o le nei aso. Ma neia mo ia fo i whaamoe ngā tāua. Ia vi ia le atua, ma lo fo i le onsai. Ia, ma lo fo i le Tapuaiga. Nei o tātou mātua mātua. Manatu le o tāwhi mai le whaamalo i le kalesia, whaamalo i le tātou ofisa tūtutonu. Ia. Mō ngā luenga sa whianga i le nei aso. Whaamalo atu lau al whurutele, lau whianga le taitaifono, ma lau whaletua. Sui taitaifono, ma lau whaletua. O le whailau tusi au au mal whaletua, i whapea fōil sila sunga le teutupe. Ia mal whaletua, ma lau lava mō whaatinonga le nei aso. Le ngata fōi lea. Ia o matanga luenga ese. Al tātou ofisa tūtutonu. Ia malo atu tātou por kalame le Suluaulama. Malo i whaululunga matanga luenga. Malo whaatoa, malo teitai. Ia le fōu tau mai lea o nanga i laso whai o le neiva yaso. Malo lava ia tūtou. Ia whaafoi ngā luenga le kalesia. Malo fōi au nanga le kalesia. Malo i au nanga ai kalesia uma. O lo tautua ilu tātou tunu. Ia i mana o ngā lo whenga i mana i o tātou tangata. Malo atu tātou por kalame le Suluaulama le neiva hanga le fiafi. Ia, o le whamalo fo i le mtanga luenga o le soifua malo loina. O manatu ele i malo lo, ele i malo lo i le nei aso na o le tumu o lātou fo i. Ia ua po ia i whita, ia me se fo i o mai o le tino. Ia ele ngatala o ngautai mtotua. Ia e whape fo i a whale mai no utua ma le motele i salafai. Ia afe atu i elfa malo o le tātou Suluaulama le vanga o le Afiafi. Tanga luenga o leo whalpui ma le toi fōtaina. Ia whaafea tu le whamalo o le tātou por kalame le vanga o le Afiafi. Ia wafoi au ona sa whianga iai. Leo ino le soif o le saunga le mulau tele le whaingofi. Ia. Ia whamalo atu. Au nanga mai a le tae au. Ia usupoa tātou tae au. Ai mai se al whaasoa ina o tātou tae vale. I le taulanga nei na pia.
Anga wa kele ka avale so le. Sa o le ia. Wa kele ta avale. Ia tau mai lava nei vai ngala Afiafi manatu fo ia to a mapuane. Sa fa so fo ia le anga ia to le malo le tunu ui ainga. Ile umai o fe au mga luenga le nei aso. Ia e fa malo atu tatou au nanga Suluaulama le ngata fo ilea. Ia o matanga luenga o langulang sua le vai ngol tatou songa le mula tele. Fui mu o le malu sang fa ele tise o le vai. Ia mali tele o isi au nanga wale maua ia o lo sila fia lava. Ia wale tau lua le tau singa le songa le mula tele o tatou tunu. O e sau no tulanga le o ke le ka vale. Aku fai aku foi la o fato le tele o tavale. Ai ka al pensi. E alu ai luga le ala e ke le ata vale la feo ele fua ele que al pe si ele que le ka vale ni ya fa pe foi ka fa pena aquele ka mga umia se mea ia wa kau ia mangkuala wa ngau kau ki hoi le la ki ku le ka ani ai ri la se ia ka ko ka lia ia le kau o le pensingi le masina ia wa le ko luas ko luas o le so ka fu mo mai ia msalo le so fu ona mo mai le se ton ia le so lua la wa le so lua le so mo ia tato to va ile i pe kusar ko feo ai ta vale male le mele ngai le weekend sa le pe ke o sa o fa ka nga fa ia le skoi inga fa ka wa ko lo au fa ia lua Saya kulore kara ko inga ilang kama fa inga luenga le. Soli. Fa ka u fa inga lua. So la ko fa merka fa ka u fa la usau ia po uma ka fo ilo kwa. Ai ko nga fa le ka u la fa ia luas fu la fa kasi. Luas fu. Ya lu los ko in. E sa ko in. Mo fo kulang kama uma fa. Wale sa fa wa uma. Wali. Uma ka fa. Soli. E uma lo ko inga le uma. Ia la e fia la kau le ngau kango ko si ilunga fulima e lo se fulu le kau le nga ka o mai ko la wa le ki o va ve au fa pa u ka ma lo ka sulim a ka lo sia ia ele e fa pena ka o pensi va ia e ka lo sia fa pena ka o pensi le va ia pa ul lima o ke ya kere du ko ba na ya o ngai ma fong fa ku manga ya o ke minge o ka ko ma fa le sila sa na pe sa ka o pensi ki was fukala ka ko to tilo po le ale si mele sa masangi fa nga ya so ya fa ila le la fa ila le la va ko i ka nga ka ho i ale su e ni feeling ai vai ka un ya ta ya si ta tu nu ya so ya yo e lo fa la como ila ka vale la inga la mai sei ave le ka mat falma como so ia longa winga ile ko mo wal me nga se ni mo wala inga la tu ta vale ma si va inga le o pe ka mo e ko fa pe mai o ko mara ka wal peng singi was fuka o ko mara ka wal peng singi u ka muka wale ta wo fi ya ona i va ngana ya o lo tatou fa tali matali po le astu langa o le mai ka wa o le wa halu lunga peng singi ko ula i fa ya sa le ya si tia le tau o le peng singi ya tunu fa ya lona winga ya ya Afiafi foi Samoa pe fa pe o tulanga na ile tau na le paelo kalone la wa ia tu pe New Zealand na ia tu pe America ia o le tu pe Australia ia pa uma lola tu pe le tato ora ia wale los fulu le wasi ilunga sulima ia tato taro si ia dei vai na ia mole si fielta o le aso le tato lo faanga fe molta ia ai nei fo faanga fe moli ia tau longo mai tato por kalame tato penga fai lang ia tau fai to tau longo ai nei
Ekalesia le na finifa mai nga. E se ekalesia le whakasatu la ele. Le sa ocean le la tau whianga inga le tae au ma le la tau whaiwhau fau. Ia le sunga ngā tolo ai. Ia whape ma le whalitua. Ia mana ia i o le whamoe moe. Tumu foi nei a inga o wō ma au mea mai. Al whaiwhau ma lon whalitua. Ia me se foi le sangi fia mai le kalesia. Tula ele. Ia le sunga i whaiwhau ia sau leone ma le pai o le kalesia. Ko whai ala bea ma le lato foi pitola au sa whianga i nei aso. Ia. Mātango fia mea uma i le anga le leo le tua. Whaftai, malo, mana ia nei tala ia. Ia. Whatalo whātua i lea o tele le kalesia. Ia. Tulang whalupe, lo sunga i le whaiwhau. Tu le foi, ia na ngata foi lea o le whangai ala vea ma le laulau le kalesia. Ia. Malo ngā lulue. Ia vi le di i le ua whi mai tō whinga. Maua le tofi. I la tau e taita ia le lafu mamoe le vai tau. Malo, malo atu tātou por kalamel Suluaulama wai le whaingo fia ka penganga o mea whapene. Le whaingo fia. Le whaingo fia. Ia tonu o mapuane. Ia le fua mai ea le whaamoe moe. Ia. Whaftai malvi ingai fo i le atua. Le ngata mai lau lau. Ia mana atu fo ufa atau nuina. Ia lai fo i atua i le vi ingai lona suwafa. Ia. Taita inga. Malo whaftai le kalesia atau fo i nis whaamoe moe. O nisi kalesia sa whatau nuina nei yaso. Ia wale maa wale tātou por kalame. Ia whaamalo atu tātou por kalame le Suluaulama. Manatu le ata ngai mo sina whawhiwhianga. Ia ato e taliu mai loa. Ia ona tātou wasiasi lo lea mo nisi o tātou o lofaanga o lofa peo no moli mai. Ia poni a lofaanga fo ia mo moli atu. Ia nai o tātou a inga ia tunu e mau. Ai usi mai pelo mai mo.
Afiafi. Malo Afiafi và trai sang sống nữa. Chẳng vô được số đi. Malo và trai số đi. Tali mai lau por kalama Suluaulama afatonu le tulai lima. I le tātou fisa tu tonu mal tātou si tātou atunu o Samoa. Ia i le mai ai foi o whi au mga luenga sa whenga i mal tātou atunu. I le nei vai ngole Afiafi to e whamalo atu tātou por kalama Suluaulama. Ia pea whato a maua mai tātou por kalama le Afiafi na i whawhiwhianga na. Ia mo le whanofo malua i fo i o le taunu watu. I maota malawa i le mai ai o whi au mga luenga le nei aso. I fo nei whatai pei au nei wha moe moe le sunga a Sepuloni. Paulo Sepuloni, ja. Ja. Aso lusfulu iwan nei? I. Ja. Tu whatasia la in fo le sunga i whi au. Ia o le sa tu le foe. Ia sa ngā lue fo i nei a tātou. Jo. Ia e peo i nei le lau mua i kalai estete. Ia tu whatasia la in fo. Ia tono manuel wha moe moe. A whai fo i alo maua mai, ia le tātou Suluaulama le Afiafi, ia o lo whaanga e moripo. Ia me le sunga i le tamapule, ia me se fo i o le au whainga aluenga, sunga i whai whiau ma wao. Ia e mesi ona i o uso ma tua whawhine sa o tō nuti mea whatasi. Ia, ma moli atu o mātua lo whaanga, manu ia tele lo ulua asu whiwhia. Fua tele niu. Ia fua tele la niu. Talamasani. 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 Mana ia? Fua tele niu. Ia. Sanga ia el tai e whamnuele tua la info. Ia. Ia, whamekale si fusia le alofa me uma. Ia. Whamalo fo inai ainga. Tāpenanga o whamue moe whapenei. Ia. Ia ele whaingofia, ia ele tonu sa whawhiawhia ina. Le ngata le runga li fou. Ia whapea fo i leo si ngā whenga inga ainga lua. Ia. O sia nei vai tau. Ia, maua pele maalosi o le runga li fou, maua la whiawhia. Ia whatautali e se wala aunga. Tō whinga mai le tua. Le ngata fo i lea au le Tapuaiga i le sunga a salsulu mai le whaletua. Ia. Ma le kalesia i vai lele. Au tele le kalesia i nuturang whaalupe. Ona o le whaamoe moe le sunga a Sepuloni. Ia. Ia, lo whātou tātou po kalame le Suluaulama. La whapeo maua mai ia tātou whailoa i fo i sikain. Ia. Te mau. Yo. Ia, tātou anga i atu mo nisi o tātou alo whaanga ua. Whapeo na taunu mai.
Wa fo si le fiel malu le tunu moli melo faanga mai a pele na tete ma tayo fa malo mai ya ma moli mai na lo faanga so fo manuia le lua sase lua manuia ne fef kirismasi atileo ya o lo fa peona fa malo ma moli mai lana fa malo tato pol kalame a lo ma futa mai nai takanini ya ukilani ya manuia fo il fa ngol leva yaso ya fa pe fo na moli mai lo faanga mai ya funga luka maya ya manuia ne Afiafi fe au mga luenga ya lo fa fo il tato pol kalame ya nai lo faanga na ua am tambe il tato fa mo ne Afiafi sai o Afiafi pe nei e hoi le nga masanga ka ko tenten yo asfalaile ala to ia o tulangal na mana ia fo ia fe fo ai e ka lulu vai o ngalo vai aso sa le lava na fa pena ia tu ala lo tato por kala me fa pe na ia fai male tamai fai fa ketiano wo umalo fo wa tauna o le time anga ia il fale ia mana ia fo ila anga il fale a mo wala no ta lo il fale e to sau mana ite mana ia amaya mo wala no ta anga il fale ia longo le malo tama le wa mo finga lo ngol ne ya so ko la ku ia ko sa wai ku wai lo ka vale fale ia anga e mai fa sina e vanga ia e to pikia ko yo ste ma ia ai ko fo mai la ia e mana tua le leia e le mo moe tamam tina il po ato se ilonga u fa longo mai lo le wa yo ku fale e ana fato ma wala se malo longa file mu se ilonga e pa ole fa ko al fale wala wa ko ngo la wa e moe mo fo le se malo lo alto ina malo tu ngai va nga e se ke wangi lau kanga pe sa ka fa e fa mana tu atu pe fa pe ngai ngalo ngalo wa ya lu aso e sa waso ya e te lo fo il fa le kongu pe o fo iga e takata patua mai male amor yo se lo pe su e mai sa le e wai o le upuai ala tunu ya e au alfa ngota au le tau ofe yo me uma au alfa ngota tau ola ia e fa pena fe se inga na me ato ina e ke awale ka wola ka ofe ya e tau tuana fa pe na wa nga e fa se vangal ne Afiafi ya na ona tu ala lo por kalame ya e maua vole taimi a fa pe vo nga wa nga te te fao e fa longo tu lo le lau fa longo vole le wa e te le au fang wa inu o le ona ya si le lo su e se si pe vili fa le sa se si lu to ya e alu fo ya fa pe te fe lo i fa so vai lungo la woltele ya ile se mel lelia e le fe taui e le se mel lelia ya tato sta i pe tu la fono o mo no fa auto ya i tu langa o tato fe wa i lungo la woltele mana e fau tuanga fata o le si foi vaenga ia tau tona e tau au tafau ia e vai tu tamu fa so avatele ia o tau no longo tanga te pikia na foi halu lo se moli fale pe fa pe la tani vili le tavale la titi i tu tonu ia halu lo le fale fa pe nga la kul ka vale na fia kama la kul ka vale ia nga ngai fo le se si le kior ka vale ciao le leia na nai fo le se si kior ta vale nga taile fa pe na ta fao a titi lo tu lo sunga ile le ku le pa wa fa so avarna ia avi folor kior ka vale ko ngal pa se ko FKS ai sa le ke wai na nai va nga fa pena ia mo le saunga le mu la vilis tamai ta vale ya luai me fa ngo fi se fe le ka vale se fe so fu mo le ola ma na ia nai fa tuanga na ta to por kala me le Afiafi ia a tonu fo a tonu ta wa yo a le taulongo longo la va ia fa kel siano ta to por kala me na ina ia saunga le mul ta faunga le Afiafi ia la fa mai foi ta ia ma o se malosi ia wa foi fe au mga luenga te pena ila sapat ia e leo se mele anga le mate tau fai o se fe au ta u ia o se fa manatu foi mo ta to umala e le ngata mo oi ia me se foi o lo wa inga
o lau whanau. Ai me se foi o seu tamama, seu tina. Ia e tautua nāre saunga le mu. Ia o sauni atu mo le savali o le ala o le whai ungo whiau mga luenga o nei vai aso. O Evelyn Kolone o alofa mo na ia o mātua ia pele nā tete mātai o maavia. Whapea se o anti ia meto. Ia mana ia o ainga. Ia whameo le ale tā ua mai o lato ingoa. Whafteitele Evelyn. Ia atonua maua mai na ia o mātua. Ia whapea ia se o anti. Ia alofa anga le nea whiawhi whaftai mafuta mal tātou polkalame. O ta wasa Smith o lo soifua manuia i lua sunga. Ia whamalo mai mo polkalame o lo alofa mai foi ia le sunga ia ta wasa. Ia tātou polkalame ia whapena foi. Ma whaatalo whaatu, ma whamalo atu. Ia mo whiau foi sa whiangai ni aso. Tātou ia tunu e mamau na i tātou paanga. A tonu o tau whauma. Te langona Australia le ua whia. Te ale lima. Pe ia laua. Te ala fole lima. Pe alau te ala fole lua. Ia. E nisi vaenga stete o Australia. Lo na winga tau whauma ni aso. Ia. Whamarolosi. Tātou tunu ngai koe kūlanga ngai ke wa whale kongo le whaiunga. Ia ona ia ile ona i whale tonu le whaiunga le vai aso. Whauma le vai aso. Whauma le iau. Whauma le al vai aso. Au te vawe alu. Au le vawe alu mana i vaenga whapena. Ia. A tonu o tātou pitonu i Amerika. Ia. Te langona nisi tete wala tai na malolo. Mana i vaenga whapena. Ia. Ia. Whamalo atu tātou polkalame ia te utou. New Zealand. Te langona la se nga kele o kako. Ya, tau le ya. Te langona na ua umanga luenga nisi ya na fu ua ole si vaenga offensive po. Ya, ma fa malo atu tiu te ma faiva. Ya, ma fa manatu atu pe lo sa nga le mu fa pe le fa pe fa pe. O le fa to ata pena ya ngai fale. Ya tu na la valu sa nga le mu ai mai se lunga le tele va fa pe fa le tonu tau ya tu na ma se la o tele. Ya. Foi ane ma fa to alu sa ina ia tau nu manuel fale ia pe tau nu manuia foi a matanga luenga pe fa pele wa fai sina fa marustino sina fa marustino le fiafi ia ale ia nga i foi ia fai ia tau singa le fiafi wa ta u fa marustino o mai le fatalo fa mai era kapa ela safari tupe ia mori mai ona lo fa angal tato por kalame ia fa pe fo ole o le atale tasi, le nei fai tu, ia, po whela le fai tu le mafuta mai era kapa. Ia o lo moli mai o nā lo whaanga, ia, manuia foi le afiafi, whiau mga luenga le whapeon whenga iai. O le tasi tae au le mafuta mai era kapa. Tasi le wawe au, la pia whapeo le tasi. Tasi le wawe au. Ia malo kapa mafuta mai tātou po kalame, ia tonu tau whaumana i wanga le fiafi. Ia o nā fo ia, po le alawa ia, ma lofa atu. I le mafuta mai tātou po kalame le nei tae au. Po la siu, ia o lo wha ma lo mai tātou po kalame o lo mafuta mai, po mai New Zealand. Ia. Ma lo lava mo ngā luanga sa whenga i po, ia po uma, po tau amata, ia po ia i fo ina i wanga le fiafi, ia wha ma lo atu tātou Suluaulama le wanga le fiafi. Ia. Ia, whao pēr nisi o lo whaanga, mo le malo le tātou tunu, wa wha pēr o ieni o lo whaanga i whia moli mai, ia o le wanoa nei, wa o le so, ia o le aso o le tātou moli ngā lo whaanga, e le ngata le moli mai, ia au nei o tātou a inga i Samoa nei, ia moli o lātou o lo whaanga, ia inga o lo ia tunu e mau. Wha malo atu whata i le simatou vaenga le na moli lato uta nei le fiafi. Sunga ia la un fausia tanu basa fa mana Solomona ma anga sia ta Philip e fa pele sunga ya filma fu mefi filma fu mefi e la ko uka ma ya le no ave a tonu manuia le fa moi ya fa malo lava mo tonu manuia le uta sa fe ngai ma uto ya le mama nga luenga la uso sa fa tino le fiafi ia kongo lau tau nu olo fatu tātou por kalame. Ia wha maloa mo tau singa o sanga le mu. Ia o whenga ia i uka ma mawha ia sa kou kasi ia ngai ia fiafi. Wha maloa atu tātou Suluaulama. O ngā luenga wha aiu. Ia tonu tau nu manuia. Ia wa umma fol wha moe moe sanga le mu. Ne fiafi.
Ia, malo, o le taimi nei ia, o lo tātou tālia, le taimi o le tātou sauninga lotu. Ai manatu le a tātou anga i sina tātou whawhiwhianga, a tau te liu mai, ia ona toi whaawaulia le tātou polkalame. Manatu le whaailoa ia si ufonga o tamali o le atunu ia peona lauilo ai le whaaile le tia maa. Ia. Sunga ia iopu ma le tia maa, mai toa mua. Ia whaapea foi ia le fionga ia vili eru. Vili eru, ia. Whaafiafianga pe ua masani el tātou tunu ia. Whanofo maalua i foi ne Afiafi. I le whenga ia i ma whaumaina o whiau mga aluenga. Pe o lou ainga, po whea lava nei te mafuta mai ai. Ia nei musika, whaafile ngua i foi vaenga o le Afiafi. E tope atu awhata nei alo whaanga i watau no mai. Ia, mani. O Robert Peterson, whatalofa, no sunga manuia le lua ngā luenga. Ia, alofa mai ia le sunga ia Robert i sio mātou nuu i lalo vaya a ainga, ma uo, whapea sio uso ia John, ia alofa mai foi. Ia i ma ua le nei vaenga o le Afiafi, whaafitai Robert. Tai. Ia, ma natu olo ma ua tātou alo whaanga le tātou awhio anga i lalo vaya. E whapele uso ia John, ni ropo ua
Sa ngi John Hevel ne Afiafi. Lo fa mai le sunga ya Robert. Ile ne Afiafi pele na tete matayo mafuta mai ya lo fa atu sio tuangane ya sio matangi 5 ma le fanau. Sia tamo se nawa lo mau el mai au kuso sina ma Evelyn ni vai teleuta mina masatala ma le ainga i taunga manono ya lo fa tu fo i le lua sa se lua God bless fa te tele pel na tete mo lo fa anga le ngatai nei ainga ma nei fanau ya fa pe fo i le afe mai lo fa anga le tatou por kalame lo fa fo i tatou Suluaulama fa te tele mo le mafuta mai Regina Nielsen Powell o lo mafuta mai fo i malo fa mai mo le tatou por kalame nei vai ngale fiaf. Ya, manatu no le o tātou tūla lata le teme o le tātou sauninga lotu. Ya, o tātou sauninga lotu le fiafi o le a taita ia le sunga le au afsoswani. Ya, sunga tua i tau Douglas Tomane. Ya, o le ka le sia e whakasa ia le sa i sasae. O le taita ina o le tātou sauninga lotu le fiafi. Ya, alo mai lau mai moa, inisi o tātou pespesenga whaleanganga. Ya, ma siva whaleanganga. Ya tau tolua ma oe ya ta pena ailo ma fau ma loto i le tātou Tapuaiga o lenei Afiafi.
Tātou Tapuaiga le atua. Ia te o tōu foi le nei manatu o ia ke riso Iesu. O le sa winga whātasi ma le atua. E le manatu ia o se mea e umau rona tūlanga tusa ma le atua. A o sa sa atu o ia e ia lava. O whai mona le winga o le polonga. I nona whanau mai e pei o le tangata. Tātou talo mo le nganga pa ia. Le atua tolu tasi pa ia e. Le atua le tamaha le alo ma le nganga pa ia. O lau fio lava e o le mana ma le malo si umalava. Mātou te fia vivi i ma tāpua i lau fio le nei Afiafi. Mātou te talo lo nganga pa ia e fio mai la mātou tāpua inga nei. A wā mātou te langona ina pēa le le aunga. O mātou malau fio. Mātou tautino le mātou whatawaa. Ma le fia utu vai mai lau fio. E ala e le tū whale nganga. Fio mai oe nganga pa ia manu iai la mātou tāpua inga nei. Wa ia whapēnao na ia umawi inga e lau fio. O mātou taro atu e ala le swafwa Iesu Keriso. No mātou li i ma le whaola e tō tasi. Amen. Whaitau ina o le fionga pa ia le tua. O mō mei le tusia Paulo. Ia Filipi. Filipi, alona mta upu e lua. A mata le whaitau ma le whai upu e lua. Se ia whangata mai le se furu maritasi. Pafonga mai. O a fionga nei alo tātou ori. I nā wha ato toa mai e o tau lo ori ori i le ngāsa tasi. O tau manatu ma le alofa e tasi. I le loto ngā tasi ma le mānatu natu i le mea e tasi. Awane i whaia se mea e tasi ma le whina wale. Ma le mita mita fua. A ia tai tasi o tau ma manatu ma le loto ma walalo. Ua siri nisi ia te ia. Awane i tai tasi ma wawa ai i ana lava mea. A ia tai tasi ma wawa ai i mea aisi. Ia te o tau foile nei manatu o ia Keriso Iesu. O le sa winga whaatasi ma le atua. E lei manatu ia o se mea e umau lona tūlanga tusa ma le atua. A wasa saa atu o ia e ia lava. O whai mona le winga o le polonga. I lona whanau ma whapei o tangata. Au iloa o ia i ona fōlinga e whapei o tangata. Ua whaama walalo o ia e ia lava. Wana ana wo o ina maliu. O le maliu lava lea i le sātauro. O le mea lava lea o matua whae e nai o ia e le atua. Ma fua ina atua ia te ia o le suafa e siri suafa umalava. Ina ia to tuli vai umalava i le suafa o Iesu. O e o i le langi, ma e o i le lalo langi, ma e o i lalo langi. Ma ia tau atu e lau whaiva umalava o Iesu Keriso. O le li i lava ia. Ia i uai le vi inga o le atua le tamaa. Pamanuia mai le atua. I le whaitau ino na nāwhionga pa ia. Tātou whanongolongo e i tū mau atu pēa ia te ia lona vi inga. Nei se o le whaavau lava. Ameni. O le launga le suafa o le tamaa le alo. Ma le anganga sa. Ameni. Mua mai le matua. I le tusi sa tātou whaitauina. Tusi a Paulo ia Filipi. Alona mata upu e lua. Whai upu e 5. Anga i le fitu.
faitauina. Ia te o tō foile nei manatu o ia ki riso Yesu. O le sa winga whātasi ma le atua. E le manatu ia o se mea u maulu na tūlanga tusa ma le atua. A wasa saa atu o ia e ia lava. O whai mōna le winga o le polonga. I lona whanau mai e pei o le tangata. Manatu au tū o le tātou tusi whaitau waso le neiva yaso. O whapea mai ola ma le wha moe moe tutono ti ngā ma le ato toa e tā ofi mawina e le wha moe moe. Living hopefully with pain and disability, sustained by hope. Ana manatu au tū o le neiva yaso. Whapea wasa saa mai e Yesu ia lava. Wasa saa mai e Yesu ia lava. O le whamaro si au mo tātou uma. Pe ona iai le manatu au tū o le nei. O le nei wa yaso tusa ma le tātou tusi whaitau aso. Ia tātou ola ma le wha moe moe le lei. E ui in tātou iai le nei vai tau o ti ngā ma le le ato o toa. Manatua tala whiunga fo i ma le nei vai tau a o tātou iai pēr ma le wha maa. A toa ai ma le tele o whawhi tauli ma whainga tā le ola. Tātou te whitai iai pēr i le aso ma le aso. O wha mai senga fo i momori. Ina ia inga nā whia le malanga le maliu ma le oti. Ona o le wha mai. Sa whetai ia i fo i paulo. Ma le mau whawhi tauli. Malu i tau i le nāwa i tau. Lea i ai le tusi lea paulo. E tusi mo le kale si e Filipi. Pape nao tusi mai le whapui pui. Ina e whapena o no wha maru losi, ma tūtū mau i le wha tūtua i le atua. E ui, o nofo i whale le tara lei, i nisi o kewisiano na iai le kālesia e Filipi. A e sāwhita ia i pēa le kālesia ma pūlenga saua a Roma, i le nā fo i waitau. Ona lātou lava tari tonunga. E le ai lava se sili atu nai lo lato emperoa o Roma. Le tai sili o Roma nai ai le nā vai tau. O le tusi sa tātou whaitauina lo whapena ona iei se tusi whamaro si au a Paulo mo le nuu o Filipi. Ina ua tau nuu atu Epaforoti ma le mea rofa. Mai le kāresia e Filipi. O le polo inga fo i sa whai e Paulo mo le kālesia e Filipi. Ia tātou loto ngā tas. Au o fo i le whaia ma le whina wale. Ma le mita fua. A ia taitasi o tau manatu ma le loto mawalalo. Wa sili nisi ia te ia. Awane i taitasi ma wawa ai i ana lava mea. Ai e taitasi ma wawa ai i mea aisi. Manatu e tala whea ngai fo i lea polo inga. Mō tātou i le nei vai tau. A o le ia fio ma Yesu le laulangi ma vea ma tangata. Tātou si la fia uma o Yesu sa tūlanga tutusa ma le atua non tamaa. E le i fina ngaro fo i le atua e fio mai. Mani ona mamaru, ma isi tūlanga maua lunga sa iai. E whapea whawhaingo fia e lana ngaruenga. Mai lea matanga o ngaruenga le tātou li whaola. Se ia o le whai unga. Sa whao ngā Yesu a wala maua laro. E whai e lana ngaruenga. Mai lea matanga
o tau silafia tātou iloa. E le i whanau mai Iesu i se whare te le to e kawa i aulo ma pēnina le ai. Na whanau i Iesu le whare povi. Se whare pito sili o na mawalalo ma whatau waa e whaano nofo ma tausi ai manu. A o leu whanau ai le mesia lo tātou ri i whaoro. O whātusa ina ia e peo se polonga tangata au auna e le aise kariota po se solfanua e whenua i whai lana tala ina a e tele lava ina savali a tātou manatu natu ia ke viso Iesu o le sa winga whātasi ma le atua e le imanatu o ia e umau pea e lona mamaru ma le tūranga tutusa ma le atua a e ua ia se saa e se uma ia mamaru uma ma tu e se uma ia lava ina ia avea ma tangata ina ia avea ma au auna mo tangata uma wa ia wha maua lalo o ia te ia lava ina ia whaia le fina ngalo o non tama sa ia talia uma le sasa ma le tā le wha atau emu matua inga uma se ia o le taua lungo lana ngā ruenga ina ua ia tau tau mai le sa tau ona o lea ona o le sitai i le fina ngalo no tama a toa ai marona alofa mo tato uma ina ia le whano se tasi le angasala a ia maua uma e tato le ola e whawau ai peitai o le alofa tu noa le tua lea sa ia toe whafuisia uma mamalu i lona atari. E peo na whai mai ele tusi sa tātou whaitawina. O le mea lewa leo mātua whae aina i o ia e le atua. Ma fua ina atua i a te ia o le suafa e siri siri i suafa o malava. Ina ia tō tuli o tuli vai o malava i le suafa o Iesu. O e o le langi, ma e o le lalo langi, ma e o i lalo le lalo langi. Ma ia tau tau umatu e la ro whaiva umalava o Iesu ke riso. O le ali i lava ia. Ia i uai le vi inga o le atua le tama. O Iesu o le na ia mua isa ili mai. O le na ia mua i taitaina tātou maritongi o laina. O ia foi na te wha atoa toa ina. Le wha tua mo tātou uma. Ai mese ele nei vai tau o ti ngā. Ma whaingata maru i tau. Tātou te whtai i aso uma. E iai teimi tātou te vai vai ai. Ai o le atua. Tātou te whae moe moe i ai. Nā te wha atoa ina. Lo tā ua vai vai. E whai mamaru si anga. O wā o ia e o le mana ma le maro si umalawa. O le na ono sae i lungo le sātauru. E ui na tele wha potoputonga o tangata na vangavan ngaia. Lona ma le matanga. Ai na matua whatau waa ia te iale nā mea. Ai sea, ona ori sa ia sila atu. O ro i ona luma. Le ori o le whaatau nuunga o le whina ngalo lon tama. O le na awina mai ia. Le ori o le atari wa ia langona ina sa ia o stai le upu o lon tama.
tusa lava po ati ngā mawhainga tā. Ai mai se ai lona toi fo i atu. E nofo i le tū tau matau o le nofo a ri o le tua. O le ale mea na iu iai. Na matua whae ina i le tua. Na fua ina ia te ia suafa e sili sili suafa o malawa. Ina ia tō turi umai tangata. O manu ma mea ola uma o le nei langi a toa. E vi ia uma e a ngelu ma le au pa ia. Ma whapena au tau tau uma e la rau whaiva o tangata kerisiano uma. O whātua tua ma taritonu. O Yesu keriso lava o tātou ri whaola. E le ai lava se se uia tutu tamaa. Pe a tātou le ui mua i a keriso Yesu. O ia lava na maliu lunga sa tauro mo tātou uma. Ona o lona alofa tu noa. Mo le manatu lava le atua i se isi lava mea. Ai wai au ina mai lona atali i e tō tasi. Lona atali i pele e tō tasi. Ina ia maliu mo tātou uma tangata angsala. Ina ia le whano se tasi, whātua tua mataritonu. Ai maua umare ola e whawawau. Se alofa i ngā mawae, pe a tātou mā whau iai. O se whātaita i ngā mawae fo ile nā, e whai maru i tāu mo tātou o lo whitai ai pea. Ma whai ngā tāu le nei wai tāu. Ai mai se pe a tātou pā ui mai lei al ti Apollo. Tō tele le au whasau siri. Tō tele wa maua tūlanga maua lunga maaloa ia. Tō tele o si i vi inga o na ngā ruenga matofi. Ai tātou peio Yesu. He humbled himself. Sa ia tu e se ina uma nei mautofi, ma tūlanga maua lunga sa ia te ia. Ai whaatino lana ngā ruenga i se awala maua lalo. Se ia o lava li whai unga ina ua ia o stai lon tamā. Ma ua ia manu maro ai le oti, ma tutongi uma o tātou ang sala. Ina ia tu mau pea le pule ao ao le atua i le langi ma le lalangi. Mai ua il toi whafoisia uma o tofi mau lungu. I le ilawa se tasi e tu whamaunga i le neiola. I le ai fui sesi a toa. E teimi tātou te vai vai ai. A le vai vai le nā e wha atua ina i le atua. Pe a tātou tūtū mau. Ma whaalango lango i a te ia tātou te maua i pea. Le maarusi e whitai ai malu i tau. Ma ti ngā o le nei vai tau e peo. Tātou manatu au tū o le nei vai aso. Tātou wola ma le wha moe moe. Stono ti ngā ma le le ato toa. E tāo fi mauina le wha moe moe. E iei le teimi o le atua. Mō tātou uma. E le teimi e whae e ina i oe. I le teimi e whina ngalo ai. Pe ona i e saunua. A e fia mua mua. Muri muri. O le ala o le pule. O le tautua. E maua maro. I au wala maua lala. E whao ngā e le atua. Tangata le taualoa e whaia lona whina ngalo. Na munu e Yesu vai o na so. O se ngā ruenga e whai e tangata au auna ma maua lalo. I o lātou taitai mai e maua lunga. Yesu ke riso lava lea e anga tusa ma le atua. E le aise tasi e siri atu e pule au au. Ai wai au mai au ia i lalo. I se tūlanga mau lalo. I nei e whapena ana au ina o na so.
matangata ke visiana umai le winga moni o le mālo le atua. Tātou whamoe moe pēr matalo le atua e au mai le loto ma le loto mawalala. E whaatino ai lo tātou au nanga i le mea ngata i lo tātou tau whai. Ono Yesu. Amen. O le a tātou pe pese i le pese o saunia. Tātou te tāru. Ia tua pa ia e lo mātou ta māo le langu. Pa ia lava lo suafa se ia o le whaapapau. Papetai wa iu le aso i lo alofa ma lo wanga le lei. Tu mau mai pēr lo file mu ma lo whaamau ni a te i mātou ma lo whanau. Sa tofu le tangata malana le nei aso. Whianga iei mga ruenga. O tiute. Whanau fu ia o onga.
ai mesele mau wala wina le ne yaso patai le tua de ola male malosi ka mau ainga e te foa ai fua mai ma to fa fitai le tua mo avanua ma fa manuianga e ala ese te foa ai mai pea ya te matou iona i tu uma papetai alofa papetai fa fonga tatalo fa no manu atu fata faitau langa i fia o se o matou atu nu e talo sia ai no matou fo langa ni nei tausanga e uina matou iai ma faingata ma tinga o nei o langa papetai mono wa fionga pa ia abia pe ma fa manatu ma ta iala yo matou o la kevisiano abia pe mana me pa susuru yo matou vai ai ali musumusuina fo yo matou tangata e ala e no nga pa ia papetai si sirile tua ona taulanga o tongiola ma le fa o tanga e ala le mali o lo walu pele to tasi ina ia le fano se tasi fa tua ia te oe ai maua umale ola e fa bau e pangale matou te atu malele atu tua i lumo lau fio matou fa la talata atu le nganga fa maula lo te tino no matou fa tau wa ono matou se fa na uanga sala i lumo lau silfanga pa ia amanga lo matou lo matou malatu fa sa usili isi o matou so tangata tele na matou vai pa ui mai le ti apolo ma fa pena no matou le anga tonu ai ia wa popo inga ma utu la fono na e polo ai ai matou sila fia e lau fiu matou tangata uma o wai pe o se ie tatia i malae lau sila fangati tonu loto manganga e sila fia o matou se manga sala uma ia bea pea le toto pa iyo Yesu Keriso na malingi mai lunga sa tau e sau ina i matou mawhaamai na i o matou ang sala a o mai pea lau fio mga lue ina i lunga pa iyo matou loto manganga ina i matou i lua re ta ua la sala momoni mai e whaia se loto mama i tonu matou ina ia vāvāra rata atu ai lau fio. E mātou te tālo lau fio, nei whapena au nei whamanuia mai a te mātou uma lau whanau, male atu uma. Whama mau le fili, male ti apolo mana whao sosonga ia te mātou. Whama mau fōi malafo, nuu le aina, nei mau whamai o tau fō mai. E whāratarata mai pēr o ngā pa ia. Mau wāngeru e pui ma leo te mi uma o mātou ola. Tau tai ma whātonu wholau lau fio. Le mātou whainga maranga le nei tausanga. Nei e sao mauri ai le wholaunga. O ai mai le ola ma le malosi. Le poto ma le ata mai. I nei mwhai e o le mātou whātino ino mātou tiuti. I le me ngata ai lo mātou mawhai. O ai mai le loto mama, ma le loto mawalano. Whātino ai lo mātou wala awina. Se taimi whai se mālo longa la watunu u le neipo. I o whapena na awari tia la wafio. Mātou wala whai mai tae ao se ola ma se mālo si mai la wafio. Sila alofa mai pea lau fio mo whaafonga mai. Le au ngani e lau whanau mo se fisoso ani teimi uma. Mātou te whea ngai e mati ngā. Lui tau mo whainga tāo le ola. Mātou mana tua pea lau whaarotanga na e whaia mo i mātou i sa wala mawalano. Nea vea lea ma lui tau mo whaateta inga le lei mo mātou lau whanau. Pamanuia mai lo atunu pele o Samoa mo tangata. Talo le ala tu lava ya Yesu Keriso
lo mātou whaola. A o le manuia ma le file mu le atua lo mātou tamā. Le alofa sisiri ese o Yesu Keriso lo mātou li I whaola. I le mana mafutanga tu mau malau fio ngangsa. Ia I lunga lea ia te I mātou malau whanau umalaulangi. Nei māso umalawa o le whavau lava. Amen. Manatu leo sila whangalelangi
I le tātou taulanga ausi o le ne Afiafi. Ia tu sai ma le whita i tunga, ma le tāpenanga matango fia le tātou tofi. Le sunga i le oa ofso swani. Le sunga i atua i tau takle stomane, mai le EFKS le sa se sae. Ia mai wha leo le nganga whaaftai tele i lau sunga i le oa o. Ia ona o le tāpenanga mai ea. Tu sai o le tātou whainga lotu o le ne Afiafi. Fa malo ta pena fa malo sa auni fa tai mo talonga fa no le atua ia wa se ai o tatu tunu ma na tama fa nau ile ngata isa mo nei ma tunu e mau le ngata fo ile a le fe au fo fo le tal lei ia o mana va mai ia wa le fa nau fa tua ia ma le au fa fonga ma se o tatu tunu pele tau na fa fo i pele mau le sunga ile ao fata ma ai ngai me alo fo le tino ma fau ma le nganga wale tau lulu ai le fe au ngaluenga fe au ngaluenga le tua le ngata fo ile mo lo so fu ala le tino ya wa ya taleni ma nga va ese wa bala wa le tua le nei vai tau fe au ngaluenga ya lo fita i tunga yai mo fo ile so fu menuia ile fa le tua ma le no fo alo ya wa lava fe au matiu te lo fe nga yai fa ma lo fo il tapo inga le sunga le fa fe nga male au telo il tato e kalesia e ale sai sai e au fai vale sunga il tato tofu ne Afiafi le ngai foi le al tapo inga mal sila sunga to ina mal faltua male lo le finga luenga il tato pulenga a finga e tato finga lotu ia fa te tele mo il tapo nanga le ne Afiafi ya mana to le o le tato fo ya tu il tato poto autu ya mo nisio tato fa silango fa linga ia wa fo le no fsila fia ma malo tato tunu fasilanga fala wai tele komisio su e o fainga palo ta tele lua fe lua tasi ma to te fatu lo watu Samoa i lau fa fonga anga i le pa ia fa le tono o pa ia fa le kalesia pa ia fo i mamalu fa le malo ai fa sino tonu le nei fa silanga e fa ta tau le fa nga solongo fa tala noanga o fa ngai nei mal komisio su o fainga palo ta mai tu malo mafio anga e talot fo te telefono mal komisino malu mal pa io le todo o ono le tawa tele o to finanga lo fa alia i muta upu tau le tula fono e lima tai nai e tato fainga palota e tawa tele lo awa e fa alia lo finanga lo sa loto nei muta upu i tu malo mafio anga o le afai ai nei felo inga o le fati nongo le ringa aduenga o le o tulava le komisio su e tu malo mafio anga o wale sa lo pulino finanga lo le uta ma le tofa o lo ile mamalo le tunu o e winga i mata upu nei mo mua lo la palota lua sui ta mai tai tolu i tu malo fa le nganu fa anga va au sui tau va lima restalo va anga fa fai ono so ringa tu la fono ma fa masinonga fetu palota tangata Samoa o lo au mau i tunu i fafo valu sui o va anga fa fai iwa fa tu langa ina o le ofisa o fainga palota ma le sefulu maniso mataupulo tele patino i fainga palota. Ye lava le talo sanga vai vai komisio sue ma tu tele fa tawanga vale pe fa ititia le mamalu o tatou tu manga nu masani tatou te sapi ai pe malo tio tatou nu mafio anga. Le ngato le ngatonu o wafele inga masani e fa pe foi maniso fa lolonga e masani ai. Al te talo komisi ono le taimi ma le fa nga solongo por kalama ina ia vave fa sopolia. Le sa ilio finangalo le tunu ile nei mta upu. E mena toi te fono mal komisi ile nganga mawalalo. Ina ia vao ia nei felo inga masani. Ai tatu wanga isa o ile autu o le mta upu. Tala no ina. O le ai fa tala ulatuai ma le nganga fa alalo ni mamalutele o le tunu e fia fa alia ni o lato finangalo. Matao fi au wala e sanga fa alelea atiliai au unanga. Ma le fa foenga o fainga palota. Ina yamana ia mayaso no fanga mataimi o le ata uilalo. Mo nei fatala noanga vai aso mua fa salele anga no mela mua fa salele anga no mela lua fa salele anga no mela tolu fa salele anga no mela fa salele anga no mela lima ole a Peter Hall ile asonga fua mua au kuso lua fe lua nganga monga no mela tasi fa le komiti samalai ulu aso lua au kuso lua fe lua nganga maunga no mela lua fanga malo e fakasa a solulu tolu au kuso lua fe lua nganga i fombaunga no mela tasi nganga i fombaunga no mela lua nganga i fombaunga no mela tolu
matawai sa fune e whakasa a sotofi wha au kuso lua whelua lua. Vai asolo na lua. Vai singano no mela tasi ma vai singano no mela lua. Vai sala e whakasa a songa fua valu au kuso lua whelua lua. Fale alupo ma la tau e sifo o le talie me to tisi ne yafuta a solua iwa au kuso lua whelua lua. Salenga tasi ma salenga lua o le e whakasa i vai pua a solulu se fulu au kuso lua whelua lua. Palauli no mela tasi sala i lua e whakasa a sotofi se fulu tasi au kuso lua whelua lua. Palauli no mela lua ngau tawai e whakasa a sofareile suma lua au kuso lua whelua lua. Vai asolo na tolu. Sa tupaitea vai ngā metotisi a solulu se fulu malefito au kuso lua whelua lua. Palauli no mela tolu vai to omuli e whakasa a sotofi se fulu valu au kuso lua whelua lua. O le taimi whaatulanga ina moa tātou whaatalanoanga i aso o tā uailunga o le se fulu i le tai au. Anga i atu i le tasi i le auli. E whailo atu foi ua tala ina nei le tātou penga ta whailangi o le https at coi.oec.gov.ws mo le tu ina mai o finangalo tustusia. O nei whaamtalanga uma le atu ina mai o le atausia i ala wha lilo mo le iloilonga le komisi. Mo nisi whaamatalanga i whaatau le nei whaasalonga whaasota i mai maunga whetongi wā ai. I le numero le telefoni lua lima iwa tasilua po le emaili o le f.vai@oec.gov.ws po viti levu si mati le numero le telefoni lua whaon o fitu po le emaili v.simati@oec.gov.ws ma le whalo alo lua ftasanga tu o yeti tau le alo teitei fono. Fasilanga falawa i tele, komisio su e o whainga palo ta tele lua whelua tasi. Ma tau te whaatulo watu Samoa i lau whafongaanga i le paia whaale tono paia whaale kālesia, paia fo i mamamalu whaale malo. Ai whaasino tonu le nei whaasile silanga, e whaatatau le whaanga solonga o whaatala noanga. Ua whenga i nei ma le komisio su e o whainga palo ta, mai tu malo ma fioanga. E talot fo te telefono ma le komisino malu ma le pa io le tuto o no le tawa tele o tau whenangalo whaalia i muta upu tau le tūla fono. E lima tei nai e tātou whainga pālota. E tawa tele lo awa i whaalia lo whenangalo saoloto nei muta upu i tu malo ma fioanga o le a whaiai nei whilo inga. O le whaatinonga le ringa aruenga o le a otulava le komisio su e tu malo ma fioanga a wale salo puleino whenangalo le uta ma le tofa o lo ile mamalo le tunu o e winga i mata upu nei, mo mua, lola palota, lua, suita maitai, tolu i tu malo wha lenga nuu, wha anga wa au suita wā, lima restala wanga wha upwhai, ono soringa tu la fono ma wha masinonga, fitu palota tangata Samoa o lo au mau i tunu i whafo, valu suyo wanga wha upwhai, iwa wha tūlanga ina o le ofisa o whainga palota, ma le sefulu, maniso mataupulo tele patino i whainga palota. Ie lava le talo sanga vai vai komisio sue, mātou tele whaatawanga vale, pe whaititia le mamalu o tātou tū manga nuu masani, tātou te sapi ai pe amalo tia o tātou nuu mafio anga. Le ngato le anga tonu o wafele inga masani, e whapefo i maniso whaalolonga e masani ai. Ai te talo le komisi, ono le taimi ma le whaanga solonga o polkalama ina ia mame whaasopolia, le sa ili o finangalo le tunu ile nei mta upu. E mena toi te fono mal komisi ile nganga mawalalo. Ina ia vao ia nei whelo inga masani. A tatu wanga isa o ile autu o le mta upu tala no ina. O le ai whaatala ulatuai ma le nganga whaanalo ni mamalu tele o le tunu e fia whaalia ni o lato finangalo. Matao fia wala e sanga whaalelei atiliai o unanga ma le whaafoenga o whainga palota. Ina yamana ia mayaso no whanga mataimi o le ata uilalo mo nei whaatala noanga, vai aso mua. Whasalele anga no mela mua, whasalele anga no mela lua, whasalele anga no mela tolu, whasalele anga no mela wha, whasalele anga no mela lima, o le a Peter Hall, i le asonga fua mua au kuso lua whelua lua.
Ngā maunga numela tasi, whale komiti samalai ulu, aso lua, lua au kuso, lua a whelua lua. Ngā maunga numela lua, whanga malo e whakasā, aso lulu, tolu au kuso, lua a whelua lua. Ngā ifo maunga numela tasi, ngā ifo maunga numela lua, ngā ifo maunga numela tolu, matawai sa fune e whakasā, aso tofi, wha au kuso, lua a whelua lua. Vai asolo na lua. Vai singano numela tasi, ma vai singano numela lua, vai sala e whakasā, aso ngafua, valu au kuso, lua a whelua lua. Whale alupo, ma la tau e sifo, o le talie me to tisi ne iafuta, aso lua iwa au kuso, lua a whelua lua. Salenga tasi, ma salenga lua, o le e whakasā i vai pua, aso lulu se fulu au kuso, lua a whelua lua. Palauli numela tasi, sala i lua e whakasā, aso tofi se fulutasi o kuso lua a whelua lua. Palauli numela lua, ngā utawai e whakasā, aso whareile suma lua o kuso lua a whelua lua. Vai asolo na tolu, sa tupaitea, vai ngā metotisi, aso lulu se fulu malefito o kuso lua a whelua lua. Palauli numela tolu, vai to omuli e whakasā, aso tofi se fulu valu o kuso lua a whelua lua. O le taimi whaatulanga ina moa tātou whaatalanoanga i aso o tā uailunga o le sefulu i le tai au. Anga i atu i le tasi i le auli. E whailo atu foi ua tala ina nei le tātou penga ta whailangi o le https at coi.oec.gov.ws mo le tu ina mai o finangalo tustusia. O nei whamtalanga umale atu ina mai o le atau sia i ala wha lilo mo le iloilonga le komisi. Mo nisi whamatalanga i whaatau le rei whaasalaunga whaasota i mai maunga whetongi wā ai. I le numero le telefoni lua lima iwa tasilua, po le emaili o le f.vai@oec.gov.ws, po viti levu si mati le numero le telefoni lua whaon o fitu, po le emaili v.simati@oec.gov.ws. Ma le whalo alo, lo ftasanga tu o yeti tau le alo, teitei fono. Ia, mnatu na ua mai mo whaafonga lo tātou atunu ia inisina o whaalinga whaasilsilanga ia ua fwene no fusila fia ia o mea o lo tutupu lo tātou lo tui whale. Ia, ai tātou porkalame whaatatia o ne Afiafi. Tai, ia ele i tua tātou porkalame mo silafia tātou paanga. Samo nei matunu e mau tātou porkalame soal pule pe ona masani ai asfarele tasi. Ia la toto e whaafonga mai ma silsila mai le porkalame pe ona tu ina tula solulu nte nei. Ia. Fionga ile li minsta o onga. Ia la fionga se ula. Ia toi tu ina tu. Ia ona ua le ngaftia tātou porkalame ona le malanga tātou malo. Ia. Ia ai se whaalinga lea ia mo tātou paanga. Ia le tātou porkalame le soare pule. Ia o le whaasolonga le tātou porkalame tālei tu lai fitu. Le tātou Samoa tau longolongo. Pe ona masani ai. Afa le tu lai fitu. Ia o le tātou porkalame o tale vai whanua. Ale ala ata fitu. Ia o le aonanga whai ngā paanga. Ma le whale televisi Australia. Afa le tu lai valo le tātou porkalame le soare pule. Pe na whailo atu. Toi silsila mai le tātou porkalame na ia i le asolulu ntene. Ia. Minista wa onga, fionga ia se ula. Ia ona o loo whaalavelabele tātou malo mal tai fono o tātou waanga whaupwhai. Ia e ala malanga o loo whenga ia i Amerika Samoa. Ia. Ia ona whaumatu le se el tātou atatifanga, pe ona masani ai lango ina. El tātou whale o lo le PSL, Business System Limited. Ia wafo ilau whasausaunga. E whao mai leo nanga le tātou ala tel neva e ngale Afiafi. Ia au manatu o tau malisi ui le tātou porkalame. Ia whapeo wheoanga iai e whao mai fo il neva ia se whao ngā luenga tau longolongo lava le tātou Suluaulama. Ia tau tua nā lau saonga le mū lau tele. Lau soi fua mālo lo ina lau tele. Ia leo ngā fo ile a veta whaonga ma le whao mai no le neva ia so ia māla e. Ia o mai aini mea le mana mea tātou e alai whaalawla whaafusei. Ia ona le whaatamala o tātou. Tau tua nālau saonga le mū. Po whio le ai vai nei po. Ia
ta ti atu ina lo saunga le mu lo to fo saunga le mu le fale tal mai ngai ainga ile i wo fo au mga lo ngol ni va yaso ya ta to au malanganga ta to malolonga fo ne Afiafi ya mo fa silinga malos le ngatai malolonga wo mga lo ngol va yaso ya le ngata fo ile nga lo ngala fa nga lo ngala sapati la lo mamat ya ai manuia fa sa nga se ta to tunu ne Afiafi ya alo fa tu ta to Suluaulama ya ole tawalunga la tatou Suluaulama nei vai ngole Afiafi ai mo moli le nganga fa tele ile mo malo tatou tuno ilo totally na foi o matangata i maota malawa ya ole a foi se manga ngana ua pa o papa i lau fa fonga ya malu ave fale lo finangalo tua tu ina ya mangalo e foi so matou fale tonu tatou toi feilo i le vai asfo ya manu ya tele le fai ungol nei vai aso to fa soifo